Tuhin lampi nga hon kang kisai khat abuipi uvin. Hiti ahi, lampi nga ho hi. Galmi nga seh seh ahipon. Kang aboi boi jong hiti ahi, abuipi jiu hi. Hi ahi, Kanggui le Songpi kikah lah a lampi nga adeh a Leimakhong Kangchup lhang a um ho hi. Agenthei dehset nau hi, mun dang a ho agenthei poi tina ahipon. Agenthei dehset nau hi, amaho hi galmi a kona kiven ding keuseh hilou a. Alhai le alamlha ho boi boi tia hi abuipi jiu hi. Tua abuipi nalai hi lai kang kinga khu akisai hi a, lampi nga hon abuipi u hi. Hia chu lampi nga ho hin iham tia sum le pai angaichat nau, adon nau ahilou le neh le don, refreshment a di hen lang ahilou le ipi a di jong le, ahi khat teng le, ahin ngaichat teng le ipi thaset ji lou diu. Atam e jong iti ji lou diu. Amaho gentheina hi sang ahi ti hi hetthem joh diu hi, nam mite.